Vawleicung lungretheihnak karlak ah a bian thiang chungah hi vialte Bawipa kan thangṭhat khawhmi hi Bawipa dawtnak a si caah nunnak a kan petu, damnak a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, nangmah cu a ka chanhtu le a ka hupphengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si, nangmah cu kaan bochan an ti lai. Hmuh lomi thil ṭihnung vialte le thih tlak zawtnak vialte chungin him tein aan huhphenh hrimhrim lai. A thla in aan huh lai i him tein na um lai. Zumh awk tlak a sinak nih khan aan huhphenh lai i him tein aan umter lai. Zan i a chuakmi ṭihnung kha na ṭih lai lo. Chun ah ruahpak loin a chuakmi cantiang zong kha na ṭih lai lo. Mui lak i a ummi rai zong kha na ṭih lai lo i chun ceu i mi a that cuahmahmi ngal-eu zong kha na ṭih lai lo. Na pawngah mi thongkhat an thi ko lai, na velchum ah thonghra zong an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih aan tawng lai lo. Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tikah ka umpi hna lai. Ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Laksawng ah nun sau ka pek hna lai i ka khamh hrimhrim hna lai a ti. Kan nunnak ah a ṭha bik in lam a kan hruaitu le a kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Lianngan bik kan Pathian Bawipa, vawlei cungah ṭihphannak karlak ah le lungretheihnak karlak ah na fale hi nangmah nih kan nunnak hi na kut chung tiah na kan humhak piak i him tein nangmah nih Bawipa lam na kan hruai na kan umpi tu zingka ni ni thiang ni zongah hi vialte na fale hna na biakinn thiang chungah nangmah kan in thangṭhat khawhmi le damnak ṭhawnnak kan hmuhmi hi a nungmi Pathian nangmah dawtnak a si cah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Tu zingka caan i nangmah kan in thangṭhatmi hi pumpak pakhat cio kan caah thazaang ṭhawnnak a si. Maw Bawipa le kan Pathian, vawlei cungah ṭihphannak tampi um hmanh sehlaw nangmah zumhnak ah kar kan hlan i kan ṭihphannak nain kan zumhnak ah hin kar kan hlan khawhnak dingah le vawlei ah hin nunzia a thiammi le nangmah duh ningin kar kan hlan khawhnak dingah le Thiang Thlarau theitlai kan tlai khawh cionak dingah tuzingka caan kan nunnak nangmah kan in thangṭhatnak dihlak hi na kut thiang ah kan in chanh. Zeizong vialte na kut thiang ah chanh buin a kan tlenhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. tlami bangin kan Bawi sinin kan tlau, sualnak hlingbur a kan dawn. Kir ṭhan awkah a kan aunak thawng ngai tuah, a thangṭhatnak hla sa u. Hung tuah u, hung tuah u, amah min thangṭhatnak hmun ah chak le thlang mi vialte hung tuah u. Vancung khua ṭha kan phak lai. Kan pipu thawk in kan tu cio ding ni kha kan nih sinah rung phan cang. Cu si ca thangṭhat u, a kan khamtu Bawi, thluachuah ruahpi rung sur seh. Hung tuah u, hung tuah u, amah min thangṭhatnak hmun ah chak le thlang mi vialte hung tuah u, vancung khua ṭha kan phak lai. Kan he kan sunparnak ni kha a nai cang, khua zong a dei dengmang cang. Bawipa nih ral vialte a tei dih cang i vawleicung a pen zungzal. Hung tuah u, hung tuah u, amah min thangṭhatnak hmun ah chak le thlang mi vialte hung tuah u, vancung khua ṭha kan phak lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zeizong vialte ah hi bantukin fakpi in rianṭuannak thawngin a dermi kha kan bawmh hna awk a si ti cu kan hmuhsak cang hna i Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti ti ahcun peklei ah hin hmuhlei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si tiah a ti. Lungrethei vansa ka um lio caan ah Bawipa Pathian kha ka ruat tawn. Lungrethei mi vialte ka sin ra u, hnangamnak kan pek lai a ti. Khubil thla ka cam, hnangamnak ka hal, keimah nak rethei an tam tu. Cu kong cu ka ruah caan Bawipa dawtnak kei caah a ngan kha ka cawnpiak. Bawipa na dawtnak cungah ka lawm. Lawmhnak a chim zia zong ka thiam cang. Oh, ka cungah zeizong za tlung hmanseh. Bawipa nih a ka. retheih lio ah thaizing kong ka ruat ka ruat kho hrim lo thla ka cam thaizing cu ka phan i ruah lo pin tlamtlinnak Bawipa kut ka hmu chanbau mi tampi hi vawlei cungah tlamtlinnak ngeitu aho a si Bawipa sin lawnglawng ah tlamtlin a um Bawipa cu thangṭhat si ko seh Bawipa na dawtnak cungah ka lawm Lawmhnak biachim zia zong ka thiam cang Oh, ka cungah zeizong za tlung hmanhseh Bawipa nih a ka kaltak lo zia ka theih caah ka lawm. Chanbau mi tampi hi vawlei cungah tlamtlinnak ngeitu aho a si Bawipa sin lawnglawng ah tlamtlin a um Bawipa cu thangṭhat si ko seh Bawipa na dawtnak cungah ka lawm Lamnak biachim zia zong ka thiam cang Oh, ka cungah zeizong za tlung hmanhseh Bawipa nih a ka kaltak lo zia ka theih caah ka lawm. Bawipa nih a ka kaltak lo zia ka theih caah ka lawm. Lamnak biachim zia zong ka thiam cang cucaah ka lawm. Hallelujah. Bawi lianngan cungnung bik. Vawleicung harnak le ṭihphannak vialte chungin a ṭhawngmi na kut nem na kan khampiak i dam le lawm le him tein nihin ni caan tiang a min thiang thangṭhat kho ding le nang biaknak thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi a kan hmuhtertu Bawipa kan Pathian na min thiang thangṭhat in thla kan cam. Bawipa na Cathiang chungah kan hmuh bantukin van le vawlei hi na ser i cu na sermi vialte hna chungah vawlei i a ummi a chuakmi vialte hna hi le saram vialte hna hi nanmah ta an si lai i nanmah nih nan uk dih hna lai tiah nawl na kan pek i Bawipa kan Pathian nihin ni tiang na mi na fa hna nih cu na thluachuahnak le na velngeih zaangfahnak cu kan tin kan co i hlanlio zumtu ṭha hna zong nih cu thluachuah na pekmi hna chungin a ṭha bik kha nangmah an in pek i na min thiang an thangṭhat bantukin tuchun tuni caan zongah na mi na fa hna nih thluachuah rel cawk lo na kan pek i kan hmuhmi vialte hna hi Bawipa thawngin an si i Bawipa nih a kan dawtnak le Bawipa nih thlaw a kan chuahmi an si ti thei in lunglawmhnak he na min thiang thangṭhat in nangmah hmaika ti ah an run i kenmi chaw le va hna hi siseh, cheuhra cheukhat in siseh, lo chung chuak ti le rawl hna in siseh, zuatkhalhmi stil alva hna chung in siseh, a lamkip in Bawipa na thluachuahnak an don i an lunglawmhnak hi na sinah Bawipa an kut an samh i nangmah an in thangṭhatmi vialte hi nangmah kut thiang ah a thar in kan in ap ṭhan i Bawipa Pathian nih kan cohlan piak law nangmah na duhning tein Bawipa nih na hman nakhnga si ko seh tiah na kut thiang ah pin thla kan cam i nifatin te kan kawl kan hawlnak le kan ṭuannak zeizong kan tuahnak cung kip zong ah Bawipa Pathian na dawtnak le na velngeihnak hi thei in ṭha chin pakhat hnu pakhat rel in a ṭha bik kha nangmah an pe kho zungzaltu le nangmah an thangṭhat kho zungzaltu fanu fapa mi le fa kan si khawhnak hnga ding caah Bawipa Pathian nangmah nih thluachuahnak kan pe ṭhan rih law na Thiang Thlarau in lam kan hruai lam kan hmuhsak law cuticun thangṭhatnak le sunparnak vialte he Bawipa nangmah hmaika ah kun in thangṭhat sunpar upat an pe kho zungzaltu kan siter ko tiah kan thinlung kan nunnak le kan chaw kan va dihlak hi nangmah kut thiang chungah kan in ap i na sunparnak caah si dih ko hna seh tiah lunglawmhnak he kan nia kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Ni thaizing Bawipa tlang thiang ah a ra khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Ramchung ramleng zong in kan sinah a rak kan pumhpimi nan um ko lai. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan caam chung Pathian nih lam in hruai hna sehlaw nan kir tiang tluang tein nan lam tluang hram ko seh ti kha chim kan duh. I ralven hi i thlopbulnak in nakin a ṭha deuh an ti bantukin kan theih tawnmi coronavirus kong he pehtlai in thawngthanhnak ka vun nei ta lai. A cunglei kong he pehtlai in atu lio vawleipi ah kan ton cuahmahmi zawtnak tlangrai coronavirus ruangah lungrethei in kan um cio caah a hlankan in i runven kan herh bantukin kan Khrihfabu zong thonghnih le kum 20 March ni 17 Zinglei nai 10 ah church officer meeting kan tuah i a tanglei bantukin biachahnak kan tuah. Cu kan biachahnak cu nan sinah thawng kan in thanh hna i kan Khrihfa upa hna nih nan sangveng block cio ah thawng nan rak kan thanhpiak lai Bawi Khrih min in kan in nawl hna. Zarhpizing pumhnak cu Kawlram ah coronavirus a phan cang tiah thawngfiang theihmi a um hlan cu i pumh si ko seh. A pahnihnak, 2020 March ni 22 in April thla dih tiang church school kai sangzan pumh zarhpazing pumh ah sang hlaremh le chun hnu nu bu pa bu hruainak in pumhnak tuah lo ding. Pathumnak, zarhpini aa pummi zapi caah biakinn hmai ah kut ṭawlnak sihang chiahpiak a si lai i ahopaoh biakinn chung luh hlan ah siseh, pumh chuah tikah siseh, sihang in kut i ṭawl cio ding. Palinak zarhpini, zarhpizing pumh dih tangka reltu hna caah kut ṭawlnak le sihang chiahpiak a si lai i tangka rel hlan ah siseh, rel dih hnu in siseh, kut ṭawl cio ding. Panganak, pakhat le pakhat kut i tlaih hrial ding si lai. Paruknak, ahopaoh leng chuah tikah hmai huh i huh ding le naih tuk in hmaitonh biachim biaruah i hrial ding a si lai. Pasarihnak, thih lo a um tikah ralring deuh tein ruak humh le caan hman sisehlaw ruak thlah zan lawng ṭhutpi thlacamnak ngeih ding. Pariatnak, ṭhitumnak program cu tuah rih lo ding. Pakuanak, chungkhar cio nih thlacam hrihnak program tuah rih lo ding. Pahranak, sangveng ah crusade program tuah rih lo ding. 11, sangveng ah Bawipa thawhṭhan rawlhrawmnak program tuah rih lo ding tiah church officer nih i ralvennak caah ruahnak kan ngeihmi kha thawng kan vun in thanh hna. Tampi ka lawm. Kan senior pastor le Reverend Van Nuam cun kuzale zeimawzet Chuncung ah CBCBM meeting kai ah an kal lio si. Cun kan mino le kan mino zong kha an kal ve. Cun kan pa bu, pa bu pawl chun Tiphul ah Tiphul Khrihfabu an pumhpi hna i tuzingka hi coronavirus ruangah kan tlawm tuk ti zong ruah a fawi te i khual an tlawnnak kha cute zong cu langhter chih kan duh. Atu ah khan kan associate senior pastor nih thawng a hun thanhmi ah khan tuni in pumhnak kongkau kha hun thanh a si nain kan hnu zarh meeting hun tuah hlan in sangzan pumhnak le nubu hruainak in pumhnak kha hrih ciami a si caah tuzan hi pumhnak kha cu thanh hun thanh dingmi pahnih kan thanhnak cungah ruahzia nan kan thiamnak lai le nubu hruainak in tuzan lei pumhnak kha cuti cu hun hrih ciami a si caah tuni hi cu kan caan kan hmang ko lai tite kha hikan thanh kan duh i chunhnu nu hruainak in pumhnak a hmun nuamnuam pu tein Dawrhlun sang thawngṭha chimtu Reverend Christina Neirem hlaremh pakhatnak Happy nu le hawile hlaremh pahnihnak Dawthlei Sung nu le hawile hlaremh pathumnak Ngun Zafam nu le hawile solo ah Naomi nu zohlo Bible rel chimtu dingah email nu cu hna cu caan hmangtu an rak si lai. Sangzan pumhnak Pidawta lamchak pumhnak a hmun Pi Zinghlem nu hlawn tein thawngṭha chimtu Sayamah Thin Hnem Sung block Pu Chan Cung Hnin block Palaka veng a hmun Reverend Ngun Cung tein thawngṭha chimtu Saya Siang Awi Thang cun kan nu le hna bukip nu bu fonh thlacam ṭinak kha April le May tiang cu thlacam ṭinak kha caan karlak a hun um lai lo ti kha thawng an kan thanhtermi a si. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi cungnung bik kan biakmi kan Bawipa kan Pathian tuzing ni sunglawi caan sunglawi ah kan i vialte na kan dawt tuk caah na biakinn thiang chungah ra in na hmai ah kun in nangmah biaknak thangṭhatnak le hmunkhat in hi bantukin thlacamnak caan ṭha kan hmuh caah lunglawmnak chim cawk lo kan ngei. Na min kan in thangṭhat ko. Kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, nihin kan vawleipi le nihin kan pawngkam thawngpang a phunphun hi kan theihmi cungah hin minung sinak nih hin Bawipa ṭihphannak le launak lungre khuaruahhar vansannak in nunnak caan hi kan rak hman cio. Vawlei cungah hin Bawipa zawtnak ruangah hin a thimi zong tampi an um. Lungre thei le Bawipa rian ṭuan khawh loin pawcawmnak ding caah har ngai le lungre theinak in nunnak caan a hmangmi zong hi tampi an um. Cu vialte lakah kannih Bawipa Pathian Kawlram, kannih Laimi, kannih Hakhami HBC hi a hlei in Bawipa na kan dawtnak cungah hin Bawipa na min kan in thangṭhat ko, lunglawmnak khin chim. Bawipa Pathian hi bantuk lio caan te zongah hin Bawipa na hmaika ah hin kan in biak kan in thangṭhatmi hi nangmah nih na kan zaangfah ruangah a si. Hmailei caan zongah nangmah zaangfahnak le Bawipa Pathian nangmah umpinak thawngin hmunkhat tein pehzulh tein nangmah an biak an thangṭhat khotu zungzal le nangmah he pehtlaih in thazaang thar a la khotu zungzal le na hmaika kun in Bawipa zeitik caan zongah hin thla a cam khotu, lunglawmnak bia a chim khotu le nunnak dihlak na sinah ap in thazaang thar a la khotu zungzal kan si khawhnak ding tiang zong Bawipa nangmah nih hin kan zaangfah rih hram ko tiah hin hmasa bik ah hin thla kan cam. Harnak a tongmi vialte zong hi Bawipa nangmah nih hin rak khamh hna law Bawipa Pathian hi bantukin harnak Bawipa thuk chin kau chin le tam chin in an ton ti nak hnga lo. A zawmi vialte zong nih damnak an hmu i Bawipa hmailei ah hin nangmah thlazung huhphennak tangah Bawipa Pathian himbawm tein an um cio i lunglawm tein Bawipa Pathian caan zong a hmang ṭhan khotu an si khawh cio nak ding zong anmah ca hin thla kan cam. Hi thawngchia hi Bawipa Pathian thawngṭha in nangmah nih hin kan thlenpiak hram law Kan vawleipi le kannih vialte zong hi lunglawm tein hmailei ah hin pehzulh tein nunnak caan te zong a hmang ṭhan khotu kan si khawhnak ding zong Bawipa Pathian na sinah hin thla kan cam. Cun Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu pi zong nihin ni tiang nangmah nih lam na kan hruai na kan dawtnak cungah hin kan i lawm i atu lio ah hin Bawipa dam lomi zong tampi an um dam lomi vialte zong Bawipa tuan ah damnak an hmuh khawh ṭhannak dingah nangmah nih rak zaangfah cio ko hna tiah an ca thla kan cam. Cun Bawipa Pathian thongtlami retheimi thilritmi lungrethei khuaruahhar vansang a tongmi vialte zong nih Bawipa Pathian nangmah he pehtlaihnak thawngin nangmah bawmhnak le zaangfahnak thawngin hnangamnak le daihnak le lawmhnak le thilrit zannak in nunnak caan te zong an hman khawh ṭhannak ding zong an ca hin thla kan campiak. Cun Bawipa pawcawmnak ding caah rian a ṭuanmi, a kawlmi, khua a ruah a tuaktanmi vialte, thazaang in rian a ṭuanmi vialte zong Bawipa Pathian nangmah nih hin umpi cio hna law Bawipa hlawhtling khawh awng tong in an um i mah le pawcawmnak ding cung cio ah Bawipa Pathian a za a tawk in na thluachuah a dong a char khotu an rak si khawhnak ding zong Bawipa Pathian nangmah nih rak bawm cio ko hna tiah hin an ca zong ah hin thla kan cam. Cun Bawipa kan fale tete zong hi Bawipa lampial an zulh sual nakhnga lo an sianginn kainak cungah nangmah nih na umpi hna tanghra camibuai an tuahnak chung zongah buaibainak um lo tein tluang tein ṭha tein tanghra zong Bawipa an lim khawh caah hin Bawipa nangmah na cungah hin lunglawmnak tampi hi kan ngei. Kan fanu le kan fapa zong nih hin hmailei caan ah hin Bawipa nu le pa nawl ngai bu tein le nu le khua le ram miphun Khrihfabu siasiam ah nawl ngai bu tein Bawipa lunglawmhtertu thluachuah phortu le tlamtlintertu fanu le fapa an rak si khawhnak ding le Khrihfa nuncan ziaza in ṭhatṭhan tein a ṭhan khotu an rak si khawh cionak ding zong kan fale vialte zong hi tuzing ah hin pumpak pakhat cio na sinah kan in ap i a ṭha bikin nangmah nih lam kan hruaipiak cio in thluachuah zong kan pekpiak cio ko hna tiah hin an ca thla kan cam. Cun Bawipa mino vialte zong Bawipa no lio caan ah Bawipa Pathian nih hman kan herh timi lungput ngei in nangmah caah pum a pekmi le nun thiam thlim in nunnak caan te zong pum kilven thiam in pum uk thiam in nunnak caan te zong a hmang thiamtu mino hruaitu ṭhaṭha hmailei ah hin bochan awk tla ṭhaṭha an chuah khawhnak ding tiang zong kan duhpiak caah hin mino vialte zong lampial an zul sual nakhnga lo muinak chungah an tlonlen sual nakhnga lo vawlei cung i pumsa duhnak ṭhat lonak chungah an pil sual nakhnga lo Bawipa Pathian a thiangmi a ṭhami lamding lamṭha an zulh khawh cionak ding zong Bawipa kan duhpiak caah hin mino vialte zong hi tuzing ah hin na sinah kan in ap. Bawipa nangmah nih a hmaanmi a ṭhami lam ah hin rak kan hruaipiak cio in thluachuah zong kan pekpiak cio ko hna tiah hin anni ca zong ah thla kan cam. Nutung patung vialte zong hi Bawipa fanu le fapa le innchungkhar ṭha tein a zohkhenh khotu, pumkilven thiam khotu kan rak si khawhnak dingah le Khrihfa nuncan ziaza in innchungkhar zong ṭha tein a kilven khotu le a ṭhanpi khotu, hnangamnak le daihnak, dawtnak, remnak in innchungkhar zong ṭha tein a zohkhenh khotu kan rak si khawh cionak dingah nutung patung vialte zong a ṭhami ruahnak lungput he nunzia kan thiam khawh cionak ding zong Bawipa nangmah nih kan zaangfah law kan nunnak hi nangmah nih kan uk kan bawm law hmailei ah kan nunnak le kan khuaruahnak le kan chimh kan relnak cungah a hlum almi a ṭhami thianghlim nun in kan nun khawh ve nak ding zong kan zaangfah in thluachuah zong kan pe cio ko tiah hin na sinah hin thla kan cam. Bawipa Pathian tarnu tarpa vialte zong kan nu le kan pa vialte zong upat kan pek hna. Nihin ni tiang a kan nunpi, nihin ni tiang thlaza campiaktu ruahnak lungthin ṭha cheuhtu dirhmun ah hin a kan dirpiak caah hin Bawipa lunglawmnak tampi kan ngei, upatnak kan pek. Hmailei caan zongah an nun chungah zohkhenh hau lo tein lunglawm tein caan ṭha caan sunglawi a hmang khotu le Bawipa an ih an zau an ei an dinnak ah an ṭhut an dirnak zongah surem tein lunglawm tein nunnak pehzulh tein a hmang khotu chunzan na sermi chung zongah lunglawm tein caan a hmang khotu an rak si khawh cionak dingah le nun khuasaunak laksawng ngandamnak laksawng hnangamnak le daihnak laksawng thluachuah zong hi kan pekpiak cio ko hna tiah hin kan nu le kan pa vialte ca zongah thla kan cam. Cun Bawipa kan Pathian kan Khrihfa upa siseh, pastor te zong siseh, nu upa zong siseh, mino upa zong siseh, church school hruainak i siasiama vialte zong siseh, nihin ni tiang Bawipa Pathian a herhnak zongah nangmah nih na kan hmannak cungah kan i lawm. Hmailei caan zongah Bawipa nangmah nih rak kan hman rih law Bawipa Pathian na duhnak hi kan hngalh khawhnak dingah nangmah nih ṭuanter le theihter na kan duhmi hi kan theih kan hngalh khawh i kan ṭuan khawhnak dingah le khua hi kan ruah khawhnak dingah a ṭhami khuaruah tuaktan thiamnak zong kan ngeih khawhnak dingah Khrihfabu a lamkip i rianṭuannak le ṭhanchonak zongah hin a ṭha bik in a hruai khotu bik le a ruat khotu bik le a chimrel khotu bik kan si khawhnak ding zong hi Bawipa nangmah nih kan hmang rih hram ko tiah hin na sinah hin thla kan cam. Bawipa rualrem tein kan um i pakhat le pakhat kan i daw i nannih pakhat le pakhat i daw tiah na kan cawnpiakmi nunning bantuk tein kannih zong nih hin nangmah na duhning kha zulh in Bawipa nunnak caan pehzulh tein a hmang khotu rian a ṭuan khotu kan si khawhnak dingah kan nunnak hi Bawipa nangmah nih kan hmang rih hram ko tiah thla kan cam. Kan program pakhat hnu pakhat tlam a tlintertu Bawipa nangmah na si caah hin kan i lawm. Stake hall kan sak cuahmah lio pi zong chawva lei zong in tlam a tling i ani le caan ah hin Bawipa lunglawm tein ṭha tein kan lim kan sak khawhnak ding zong Bawipa Pathian nangmah nih pehzul tein kan bawm in lam kan hruai rih hram ko tiah hin na sinah hal in thla kan cam. Cun Bawipa kan Pathian tuzing caan zongah na dawtmi thawngṭha chimtu na fanu zong kan sinah na thlahnak cungah hin lunglawmnak tampi kan ngei. Hmailei a rianṭuannak ah siseh, hmailei an nunnak ah siseh, saduhthah lungthlitum vialte zong tlinter law ngandam lunglawm tein na rian zong pehzulh tein a ṭuan khotu a si khawhnak dingah a nunnak hi thuk chin kau chin thlum al chin in nangmah nih hin rak hmang rih in thluachuah rak pe hram ko tiah thla kan cam. Tuzing zong kan nih sinah Bawipa chimter na duhmi thawngṭha zong tlamtling tein ṭha tein a chim khawhnak dingah nangmah nih thlarau huham in rak thuam in rak hmang in thluachuah zong a thar in rak coter hram ko tiah hin thla kan cam. Zeizong vialte na kut chungah kan ap dih hnu kan hna a ngam. A kan khamhtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah zaangfal in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Bawipa rumnak ka tum lo, sui le ngun ka tum lo. Pathian ka kawl hmasa lai, vancung lu ka duh ko. Nangmah umnak inn chungah, nangmah catlap chungah, Jesuh Bawipa ka chim tuah, keimah min ah um maw? Keimah, keimah min ah um maw? Na catlap rang chungah na pennak cauk chungah keimah min ah um maw? Rili thetse bantukin ka sualnak a tam ko. Na thi in maw ka khamtu, ka sualnak na tleng cang. Ka sualnak tam hmanhsehlaw hawhra rang bantukin a thiang cang tiah na zaang vanam in bia na ka chim. Keimah, keimah min ah maw na catlap rang chungah na pennak cauk chungah keimah min ah um maw? A thiang a ṭha khua chungah. A thiang a ṭha khua chung. Inn kha a ceu a tlang. Inn kha a ceu a tlang. A lian a ngan mithiang i aihmi. A lian a ngan mithiang i Puan kha a rang. Puan kha a rang. Zeite ṭihnak um ti lo. Zeite ṭihnak um ti. Khi khua ṭha chungah Khi khua ṭha chungah khin. Vanmi an dirkamhnak ah ka min aa ṭial ve ko. Dirkamhnak ah ka min aa ṭial ve ko. Keimah, keimah min ah um maw na catlap rang chungah na pennak cauk chungah keimah min ah um maw? Baibal Cathiang ka van rel ta lai. Korin kuat hnih dal kuanak relnak 13 khan kan van rel lai. An herhbaunak bawmhnak ca le zapi ca ṭhatnak ca i siang ngai in nan rak thawhmi ruangah khan Pathian cu an lawmh lai. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Thlacam hna sih. Lei le van ah cungnung bik, dawtnak le vel le khatmi a nungmi kan biakmi kan Pathian na cungah kan i lawm. Zeitintiah kan vawlei ah lungretheihnak le khuaruahhar vansannak Bawipa tilet tho hmanh sehlaw kan Pathian cu vialte cu na min in Bawipa zumtu hi vialte nih kan nunnak kan caan kan sining vialte Bawipa ta si ti thei in Bawipa ṭihnak le phannak hnulei pilnak zeihmanh ngei loin nangmah hmaiah thinlung dihlak le ruahnak dihlak he kar a hlangmi le thlacammi minung hi vialte Bawipa tuing caan ah na kehram ah kan hung chuak cang. Kan Pathian na cungah kan i lawm. Hmailei zong nangmah nih Thlarau Thiang kan umpi rih. Hi harnak hna hi Bawipa kan nih zumtu caah dawnkhantu si loin nangmah le kan zumhnak a har chinnak tu ah nang nih kan thlenpiak ko. Kan Pathian tucaan zongah kan Pathian thlarau le thazaang a dermi hna kan hawile caah Norway Hamar nubu nih si hna seh, Australia Chin Baptist Church nih si hna seh, an rianṭuannak a herhnak kip ah bawmhchanhnak tangka kan pekmi tete zong hi nang nih kan cohlan piak law hmailei ah hi bantuk hin Bawipa hi rianṭuannak ah hin thazaang thinlung caan a pe chin lengmangmi si khawh nakhnga an rianṭuannak ah an khuaruahnak ah an tuaktannak kip ah nang thluachuah petu vung sungzal hram ko tiah na sin zaangfah kan hal. Kan Pathian tu caan zongah hi rami fanu fapa kan dihlak nih kan kut in kan i hum ciomi Bawipa hi rianṭuannak ah kan pekchanh laimi hi nang nih na Thiang Thlarau in Bawipa kan cohlan piak law hmailei ah hi rianṭuannak in thinlung ruahnak dihlak in aa pechan chinchin khomi ka si khawh nakhnga zong nang nih thluachuah kan pe ko. Kan chaw kan va kan nunnak kan caan kan sining vialte na kut thiang ah pin thihnak a tei tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih a min thiang na lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Pathian nih van le vawlei a chung um a ser tikah ningcang tein a chiah. Sihmanhseh minung nih zohkhenh ti loin hrawhralnak lei ah kan kut kan hman. Leipi Lei damnak chungkhar i thawk kan herh. Chungkhar damnak Chungkhar ca pumpak in thawk kan herh. Chungkhar a fa nun hringtu nun tein kanmah le zawn cia dawter u sih. Pathian nih dermi kan innchungkhar zong a hramthawk lawng ah Bawipa tiah kan ti. Kan ti. Innchungkhar thil cu ningcang tein kan chia, hmanhseh kan nunzia aa dawh kho lo. Vawleipi Daihnak damnak chungkhar in thawk kan herh. Chungkhar damnak Chungkhar ca pumpak in thawk kan herh. Chungkhar a fa nun hringtu nun tiin kanmah le zawn cia dawter u sih. Chungkhar hrawktu cu cungcuan duhnak le pumsa duhnak sum khawh lo caah si. Pathian duhnak nih hruaimi chungkhar cu lei an nun lio in van nun an thaw. Vawleipi Daihnak tukforhnak. Cun Thlarau nih Jesuh cu Satan nih rak tukforh awkah ramlak ah a kalpi. Khuachia cu a sinah a ra i, Nangmah cu Pathian Fapa na si ahcun hi lung hi changreu ah canter hna ngat, tiah a ti. Jesuh nih cun Cathiang nih pei minung hi rawl lawng in nunnak a si kho lo, sihmanhsehlaw Pathian bia tu a nunnak a si lai, ti kha, tiah a ti. Khuachia nih cun Jesuh cu khuathiang ah khan a kalpi i biakinn parphalek ah khan a chiah. Cun a thawh i, Nangmah cu Pathian Fapa na si ahcun vawlei ah hin hung zuang tuah, zeicahtiah Cathiang nih pei Pathian nih nangmah kongah vancungmi kha nawl a pek hna i annih nih an kut in an in cawi lai i na ke cu lung ah aa khawng lai lo, a ti kha, tiah a ti. Jesuh nih aa thawh i, Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu hneksak hlah a ti ve kha, tiah a leh. Cun Khuachia nih cun Jesuh cu tlang sang ngaingai i pakhat ah a kaipi i vawleicung ram vialte le a sunparnak vialte kha a hmuhsak dih. Na khuk naa bil i na ka biak ahcun hi vawlei hi kan pek dih lai, tiah a ti. Cun Jesuh nih, Satan, va kal cang! Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va bia law amah rian lawnglawng kha va ṭuan, a ti kha, tiah a ti. Tuzing caan ah kaa chimmi Baibal cacang hi tukum HBC nih tlang nan i tarmi kha ka rak rel lai. Luka thawngṭha dal nganak caang linak in khan caang 11 tiang ka rak rel lai. Luka thawngṭha dal nga caang linak khan ka rak rel lai. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i, Ti thuhnak leiah khan na lawng hi hei thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u, tiah a ti. Simon nih cun, Bawipa, zan khuadei kan vorh ṭulmal ko nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai, tiah a ti. Sur cu an vun cheh hna i nga cu tam tuk hringhran an tlaih hna caah an sur cu tleh dih hnik aa zal. Cucaah lawng dang i a ummi an hawile kha rak kan bawm u tiah an kut an hei zauh hna. An ra i lawng ah cun a khat tein an senh hna. An khah tuk caah lawng cu an pil dengmang. Simon Peter nih cucu a hmuh tikah Jesuh hmaiah cun a khuk aa bil i, Bawipa, ka kaltak ko, kei cu misual ka si, tiah a ti. Amah le a sir i a ummi hna cu an tlaihmi nga kha a tam tuk caah an khuaruah a har. Simon hawile hna, Jeim le Johan, Zebedi fapa hna zong kha cu bantuk ṭhiamṭhiam cun an um. Jesuh nih Simon cu a thawh i, Na thinphang hlah, atu thawk in mi na tlai cang hna lai, tiah a ti. Lawng cu tikam ah an hnuh i zeizong vialte kha an kaltak i Jesuh kha an zulh. Cathiang kan relmi Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak u sih. Thlarau. Tuzing caan tiang nunnak, damnak a kan pe i amah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian cungah le tuni caan ah nan hmaika dir khawhnak dingah caan a ka petu ṭuanvo ngeitu nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. Hi nihin ni kan chan kan zoh a si ahcun COVID-19 ruangah vawlei cungpi ah lungretheih awlokchong vansau in a ummi tampi kan hmuh hna. Cu pinah zeitluk in dah Laimi hrimhrim cu thinphang thlalau ngaingai i ummi minung kan si hna i hi lio caan i nan tlangtar hi aa keih ngaingai rua tiah ka ruah. Pathian he thuk deuh in kar kan hlannak ding le kan zumhnak ah hram fek tein hram tampi thla in kar kan hlannak dingah hin a biapi ngaingaimi tlangtar a si. Cathiang kan hmuh bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna khual an tlawnnak hmun in an rak tlun hnuah hihi kong hi a chuakmi a si. I Jesuh chan lio ahcun COVID-19 cu rak um lo natein Jesuh Khrih zong kha Nazareth khua ah thawngṭha a rak chim len lio ah khan biakinn kharkhenh te hna kha a rak tong ve. Biakinn tapuah an rak khar tikah hmunhma a rak ngeih lo tikah Pathian bia chimnak hmun ah khan Peter nih aa citmi lawng kha hmang in pulpit ah ser in Pathian bia kha a chimhnak hna a si. Biakinn khar khan pumh ti lonak hmun ah caan zeimawzat kha Jesuh zong kha a rak hmang ve i ni ni kan chan zoh tikah hin sang pumh te hna khar chan ah hin hi thil hi kan hmuh vemi kan ton vemi a si. Hika rili kan zoh a si ahcun Galilee rili tiah zong in a cheu nih cun an auh. Tiberias ti zong in an auh i Gennesaret ti zong in an auh. Cun a cheu nih cun Gennesaret ti zong in an auhmi rili a si. Hi rili hi a sau a tung kan zoh a si ahcun a tung hi meng 13 hrawng si dawh a si. A vang hi meng riat hrawng si dawh a si. Jesuh Khrih chan lio ah hin ngatlai hna hi tampi an rak um i hika zawn i Galilee tiah zong a cheu nih an auhmi, Tiberias ti zong an auhmi, Gennesaret ti zong in an auhmi hmun hi khua pakua nih rak tohmi tili a si. Nga zong hi a thaw khun tiah an ti. Cucu zei ruangah dah nga hi a thawt khun kan ti a si ahcun cuka tili a rak i semnak cu Jordan i ti thiang te a rak luangmi a si. Vawlei tang in ti a putmi kanmah Laiholh kan zoh a si ahcun kan chim a si ahcun tifir kan ti lai cu a kik ngaingaimi ti in a chuakmi cucu Galilee rili ah a rak i fonmi ti in nga tampi an tlaihnak hmunhma a rak si. Cu ahcun cu nga cu a thaw deuh hrimhrim tiah an ti. Cu nga cu a thawt deuhnak cu ti a kih tikah cuka hmun i nga kan zuar ti a si ahcun minung tampi nih an rak cawk duh hna. I a fawinak kan chim a si ahcun nga kan zuar an zuar zongah ti mit nga vun ti ahcun a thaw deuh lai ti kha kan ruahmi a si. Cun nga kha Kawl lei in a rak rami a si hmanh ah timit nga tiah kan hlen ahcun thaw deuh in a cawmi zong tampi kan um kho. Cu zei ruangah dah si kan ti a si ahcun a kihnak hmun i nga tlaihmi kha minung tampi nih a thawtnak an theih caah Galilee tili i rak tlaihmi nga hi minung tampi hna nih rak cawk duhmi hmun a si caah ngatlai tampi hna hi kaa dang hmunhma i nga va tlaihnak in Tiberias ti zong a ummi, Galilee ti zong i a ummi, Gennesaret ti zong i a ummi ti ah hin minung tampi hna hi ngatlai an rak umnak kha cucu hramthok te ah vun chim ka duh. I Jesuh chan lio ah hin ngatlai hna hi minung 230 hrawng hi an um tiah an ti. Cu ahcun timbaw hi minung pakhat ah timbaw pakhat ah hin minung pathum asilole pali tiah hin an um hna ti kha kan hmuhmi a si. Minung pakhat pahnih lawng in nga kha rak tlaih a rak si lo. Timbaw pakhat ah minung pathum asilole minung pali in an rak um tikah cun cu lio i sur an la sur lai lei ah cun sur tiah kan hei ti cun lengkhang kan ti lai cu. Cu an hmanmi cu a saumi pi si i period A tung kha pe riat a si i a vang kha a saupi pe 300 hrawnghrang a si ti kha Bible scholar pawl nih cun an langhtermi chungah kan hmuhmi a si. I nihin ni kan hmanmi holh in kan chim a si ahcun lengkhang saupi kha rak hman dawh an si. I minung tampi hna an sining zoh tikah hin ngatlai hna hi zei ruangah dah Bawi Jesuh nih a chawnh duh khun hna hnga ti hi keimah le keimah zong hi bia kaa hal lengmang. Cun kan relmi chungah kan hmuhmi cu zeidah a si kan ti ahcun ngatlaih ngatlai hna minung pali hna kong zong kha kan vun hmuh chih. Zei ruangah dah ngatlaimi hna thengmang sinah Bawi Jesuh hi a kal duh hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Warren Wiersbe timi pa nih cun ngatlai hna cu te teiman a thlumi an si tiah a ti. Ngatlaih hi teiman thluknak tel loin nga tampi tlaih khawh a si lonak kha a langhter. Cucaah cun Bawi Jesuh nih zei ruangah dah ngatlaimi hna teiman a thlumi hna sinah hin aa langh duh hnga kan ti a si ahcun nini kan vawlei cung sining zoh tikah minung tampi hna hi kanmah le kan rian cio ahcun teiman a thlumi zong kan um lai nain Pathian rian ah teiman a thlu lomi minung tampi um khawh kan si. Jesuh Khrih nih cun ngatlaimi hna sinah zei ruang thengmang dah aa langh kan ti a si ahcun zan khuadei te nga hmuh duh i zan khuadei te teiman an thluknak kha cucu philh awk a ṭha lomi a si. Nini kan sining pakhat cio van i chak hna usih Pathian rian ah teiman kan thlu maw? Kanmah chawva hmuh duhnak ahcun teiman kan thlu ngai men ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian ca zeitluk in dah teiman a thlumi kan si kha pakhat le pakhat kan nunnak kan i check ding ah hin a biapi ngaingaimi a si. I Carler timi pa nih a langhtermi pakhat cu zeidah a si tiah cun vawleicung thilri hi fawi tein ngah khawhmi an um lo ti. Vawleicung thilri kan timi hna hi teiman thluknak tel lo in ngah khawhmi a si lo ti. Pathian rian kan ṭuannak zongah hin teiman thluknak tel lo in Jesuh Khrih phuan khawh a si lo ti khi a langhtermi chungah kan hmuhmi a si. Minung kan sining pakhat cio kan vun i hal ding ah hin a biapi ngaingaimi cu zeidah a si tiah cun teiman thluknak a um lo a si ahcun thil ṭha tampi hmuh khawh a si lem lo. Caan saupi zong a nguh kho lo. St. Francis de Lasses timi pa nih ca a ṭialmi pakhat ka uar ngaingaimi cu zeidah a si tiah cun teiman thluknak hi amah tein a rami a si lo ti. Minung kan ṭhawnnak in a rami a si lo ti. Pathian ṭhawnnak in a rami lawnglawng hi a si ee tiah ti. Pathian rian kan ṭuannak ah teiman thluknak hi minung sinak in cun Chikkhat caan khat te lawng khi a chuak kho ti sihmanhsehlaw Pathian sinin a rak rami zumhnak in a rak rami teiman thluknak cu caan saupi a nguhmi a si tiah a ti. Nini Khrihfa hna zumtu hna Khrihfa upa kan si zong nu upa kan si zong mino upa kan si zongah Pathian rian ah zeitluk in dah teiman kan thluk ti hi i hal ding ah hin a biapi ngaingai. Ni nih Pathian rian kan ṭuannak ah kum zeimawzat a ṭuanmi tampi kan um lai. Sihmanhsehlaw mi nunnak a thleng kho lomi tampi kan um kho men. Zei ruangah dah cucu a si khawh ti si ahcun teiman thluknak ngeih loin Pathian ṭhawnnak aa phuan khawh lonak kha cucu ngatlai hna an sining an nunning in kan hmuh khawhmi a si. Peter le a hawile cu teiman thlu ngai in zan khuadei sur an chep asinain an tlai lo ti kha kan hmuhmi a si. Teiman thluk ngai nain tlaih lo khi a fak ngaingaimi a si. Mino hna nih timit ah tiva kan kal a si ahcun a cheukhat cu nuamh duh ah tiva a kalmi nih zeitik hmanh ah nga an phor bal lo. Sihmanhsehlaw nga ruah bak ah kalmi nih cun nga kha tlaih lo in an um fawn lo. Cucu Khrihfa kan nunning nihin ni kan sining zongah hin pakhat cio kan i check ding ah hin a biapi ngaingai. Taluk pawl nih phungthluk an i ngeihmi pakhat cu zeidah a si tiah cun teiman thluknak a um ahcun tlang nganpi hmanh khi chimh khawh a si tiah an ti. A hme tete in kan chimh kan chimh lengmang a si ahcun tlang a nganpi hmanh khi chimh khawh a si ko ee tiah an ti. Pathian rianṭuannak zongah hin teiman thluknak tel lo in cun khuaruahhar thil hi tuah khawh a si lo. Minung kan sining ah hin pakhatnak ah Peter le a hawile hna nga an tlaihnak ah kan hmuhmi cu teiman thluknak kha aa telmi a si. Cu teiman thluknak cu phundang kan chim a si cun lungsaunak kha a si. Harnak, ngaihchiatnak, mitthlitlaknak kan ton lio cu amah zongah ṭihphannak in kan khah lio caan zongah hin lungsau tein le teirial te i rak nun khawh zong hi a biapitnak kha hi Baibal cacang nih hin a kan cawnpiakmi a si. Zei thil kan ton poah, zei thil kan tuah poah lungsaunak hi a biapit ngaingainak kha hi Baibal ca zong nih hin a kan cawnpiakmi a si. Peter le a hawile hna kha lungsau ngaingai in zan khuadei ngatlaih hi a har ngaingaimi a si. Mithiang Augustine nih cun zei bantukin dah a langhter tiah cun lungsaunak, thinfualnak hi te fimnak hi a hawikom a si tiah ti. Zei thil kan tuah poah lungsau te le zei thil kan tuah poah teiman tluknak rak ngeih hi fimnak hi a hawikom i nunpi kha a si ti kha a langhter. Cu zei bantuk ah dah kan hmuh rih tiah cun Mithiang Gregory nih Gregory I nih cun zei bantukin dah a langhter rih kan ti a si ahcun lungsaunak cu ti thil dang vialte lakah hin a hram bik a si ee ti. Thluachuah kan hmuhnak ding zongah teirialnak lungsaunak um lo a si ahcun thil ṭha thil lianngan hmuh khawh a si lonak kha cucu a langhtermi chungah kan hmuhmi a si. German pawl nih phungthluk an i ngeihmi pakhat cu zeidah a si tiah cun lungsaunak cu a hram a kha tuk ko na tein a theipar a thlummi a si tiah a ti. Zan khuadei an sur cheihnak kha lungsau tein thinfual tein teiman thluk tein nga an kawlnak kha cucu kan hmuh khawhmi a si. Pathian rian kan ṭuannak zongah hin hi nih a kan cawnpiakmi cu teiman thluknak le lungsaunak he in Pathian rian rak ṭuan kha cucu cu Baibal nih hin a kan cawnpiakmi Luka dal nganak nih hin a kan cawnpiakmi a si. Cun a pahnihnak kan zoh ṭhan a si ahcun zeidah kan hmuh rih ti ahcun kan timi biafang a hman. Kan timi biafang a hmanmi ahcun zan khuadei kan tuah ṭi ko hna na tein ti kha a chim duhmi a si. Unity kha a chim duhmi a si. Pathian rian kan ṭuannak ah hawi he rian ṭuanṭi khawh timi kha a rak biapi tuk. Ngatlai hna dirhmun ah minung pahnih, pathum, pali, pali hi tam deuh an um ti kha cucu Galilee ram i timbaw rian a ṭuanmi nga a tlaimi hna nih hin tam deuh cu minung pali duahmah hin a ummi an si. A cheu cu pathum zong in an um. Hika zawn te a biapi ngaingaimi cu Khrihfa kan sinak ah midang he rianṭuanṭi khawh unity rak ngeih hi a rak biapi ngaingaimi a si. I minung tampi nih an chim ṭheo tawnmi cu Laimi cu pahnih kan um ahcun kan ruahnak hi pathum a um ti kha kan hmuh tawn. I pakhat le pakhat rian kan ṭuanṭinak ah lungrualnak in rianṭuanṭi hi a theipar aa dawhnak kha hika chung zongah hin kan hmuhmi a si. I Genesis dal 11nak caang khat in caang kuanak kan zoh a si ahcun Babel inn sangpi sak duh ah lungrual ngai in rian an ṭuan natein a phichuak kha aa dawh lo. A phichuak kha a chia ngaingaimi a si. Cu ahcun zeidah a langhter duh kan ti a si ahcun kanmah lawng hi sangpin kan um lai i midang kha kan ke tangah kan chiah hna lai ti i lungput lungrual kha Baibal nih a duh lonak kha hika zawn ah hin a lang. Ṭhatlonak i lungrual kha Pathian nih a duh lomi a si i thil ṭha tuahnak i lungrual te i rianṭuanṭi kha Pathian nih a duhnak kha cucu lamkaltu dal nih cun lamkaltu dal kha caang 13nak caang khat in caang 13nak lamkaltu dal hnih caang khat in caang 13nak ah khan cucu kan hmuhmi a si. Cucu zei bantuk i lungrualnak kha dah kan zoh a si ahcun Peter nih Pathian bia a chim tikah minung tampi hna nih Pathian dawtnak an theihnak kha cucu zei ruang ah dah a si tiah cu mi vialte kha ruang tein sifak santlai lomi hna amah tein aa hliphuak kho lomi harnak nih a ṭemṭawnmi hna an harnak cu an i hliphuah khawhnak ding i thil ṭha tuahnak i lungrualnak kha Bawipa nih a cohlan ruangah Peter nih voikhat thawngṭha a chim hmanh ah minung 3000 leng Pathian dawtnak an rak theihnak kha a si. Nini zongah Khrihfabu chungah rian kan ṭuan tikah lungrual te i rianṭuan hi Pathian nih a duhmi a si kha kan nunnak ah kan i nunpi dingah hin a biapi ngaingaimi a si. Lungrualnak ngeih lo i rianṭuan mah duh paoh i a peumi cu thil tlamtling khi chuahpi khawh a si tawn lo. I Laimi zong nih phungthluk ah kan i ngeihmi pakhat cu zeidah a si tiah cun caw zong khi hawi sinah aa kawp lomi amah dangte ummi cu cenghngia nih a seh hna ti kha kan nu le kan pa zong nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu a hmaan taktakmi zong kha a si. Lungrual te i rianṭuanṭi hi Baibal nih kan duhpiakmi a si kha. Peter le a hawile hna kha lungrual tein zan khuadei ahohmanh ngut tak lo i lungrual te rian an ṭuannak nih khan cucu Bawi Jesuh Khrih lung tiang hmanh khi a va suk khawh. Lungrual te i rianṭuan a rak biapitnak kha cucu ngatlai hna nunnak chung zongin kan hmuhmi a si. Cun ngatlai hna an lung an i rualnak kha zei bantuk he dah kan hmuh ti si ahcun harnak an ton zongah an tong ṭi. Mi pakhat kha a timbaw a rawh a si cun cu timbaw a rawkmi a si ahcun a dang a rawk lomi nih i chanh kha a si. Cun zei bantuk ah dah kan hmuh rih ti ahcun nga tampi an tlaih tikah cu an nga tlaihmi kha tlaih kha an i bawm i cuticun an i hrawmnak zong kha kan hmuhmi a si. Pathian rian kan ṭuannak ah mah te lawng in peu awk a ṭha lo. Mibu ah rian kan ṭuannak ah mah te lawng in ṭuan awk a ṭha lomi thil tampi a um. Biaknak dang hi rianṭuan zongah bu dang hi rianṭuan zongah mah lawng in peu awk a ṭha lomi thil tampi a um. Bawi Jesuh zultu hna, hika i Peter le a hawile ngatlai hna sinin kan i cawn khawhmi cu lungrual tein midang he rianṭuanṭi thiam hi cucu Luke dal nga chungah hin kan hmuhmi a si. Cun zeidah kan hmuh rih ti cun caang nganak ah kan hmuhmi cu Bawi Jesuh nih Peter kha ti thuhnak lei ah nan ngah nan sur kha hei chep u tiah a ti hna tikah hika zawn ah a biapi ngaingaimi cu Pathian bia a ngaimi an si. Nawl a ngaimi an si. Khrihfa kan nunnak ah hin nawl ngeih hi a rak biapi ngaingai. I nisan ah tarin tampi kan rel nan hmuh dih ciomi a si. Zei ruang ah dah Italy ah minung tam tuk an thih tiah dothlatnak an ngeih tikah nawl ngai lomi tampi an um ti kha kan hmuhmi a si. Nawl ngeih hi raithawinak nakin a ṭhat deuhnak kha Samuel zong nih a langhtermi chungah kan hmuh. Peter le a hawile nih cun Jesuh nih tuah u a timi a nawl an ngaih tikah cun a bia an ngaih tikah cun cucu an tuah taktak tikah nga tampi an tlaihnak kha cucu kan hmuhmi a si. Minung kan sining ah minung tampi, Laimi tampi zong chimtu si cu kan duh dih cio nain ngaitu ṭha si hi aa tim lomi tampi kan um tawn. Laimi hi a chim cu kan thiam ngaingai, asinain zultu ṭha si le biangaitu ṭha si hi kan i tim tawn lo. Cucu ngatlaitu hna an sining i kan i cawn khawhmi cu nawl ngeih a biapitnak kha hika zawn ah hin vun langhter ka duh. Idel timi pa nih ca a ṭialmi pakhat ahcun minung tampi kum hnih chungah hawikom neih khawh ding in aa zuam lennak chak na biapi deuhmi cu te mi bia an chim lio ah khan va ngai law zarh hnih chungah hin hawikom tampi an ngeihter lai tiah a ti. Minung sinak i kan rak i zuam lenmi nakin a biapi deuhmi cu mi bia an chimmi, Pathian bia an chimmi, mifim hna nih kan nunnak a himnak ca ding ah le hi bantukin COVID virus chung zong in kan nunnak a him khawhnak hnga ding caah kan chimh a kan cawnpiakmi i nunpi zong hi rak biapitnak kha cucu kan nunnak ah a langh ve ding kha vun langhter chih ka duhmi a si. I David Squant timi pa nih a langhtermi pakhat ah cun zeitindah a ti tiah cun Mi tetuai nih cun mi biachim an ngai duh lo te. Sihmanhsehlaw mipi pa nih cun mi pakhat nih bia chim tikah zeitluk in dah fimnak kaa lak lai, ka nunnak ah kaa cinken lai, kaa nunpi lai ti kha an i zuam tiah ti. Mi tetuai nih cun mi bia kha zei ah an rel lo i an ngai duh lo te. Sihmanhsehlaw mipi pa nih cun mi pakhat nih fimnak pakhat khat paoh a ngeih ve ti kha an theih zungzal tiah ti. Ini nih a langhter ka duhmi cu Peter le a hawile hna nih Bawi Jesuh nih a chimhmi hna bia kha a taktak ahcun kannih minung Laimi tampi si usalaw a cucu lettama nih cun keimah ngatlai hi tluk kum saupi nga a tlai cangmi zeitindah a ka chimh tiah kan ngai duh men hnga lo. Asinatein Peter nih a thinlung ah a ummi cu biangaih cu fim pakhat zong a si ti kha a theih tikah a nunnak ah a van i nunpi a tuah taktak tikah cun nga tampi a tlaihnak kha thluachuah a hmuhnak kha kan hmuh khawhmi a si. Nini nang le kei kan sining ah hin van i check hmanh hna u sih. Mi biangaimi maw kan si, mi a cawnpiaktu dah kan si ti hi a biapi ngaingaimi a si. Pathian nih ni caan zong ah bia a kan ruah men lai, a ngai duh lomi zong tampi kan um kho ko. Pathian nih kan pawng kan kiangkap mifim hna sinin bia kan ruahmi zong kan um men lai. Sibawi te hna nih ralrin ding ah kan chimhmi zong tampi kan um ko lai. Cucu Pathian nih a kan chimhmi bia kha nifatin te kan nunnak i kan rak ngeih ve ding a biapitnak kha hi Peter le a hawile hna sinin kan hmuh khawhmi a si. Kan Baibal chungah nawl ngaimi tampi an um. David a si zong Moses a si zongah Peter te hna zong Pathian bia a ngaimi an si hna i cu bantukin Pathian bia an ngaihnak nih minung nunnak tampi Pathian ṭhawnnak in an rak thlennak kha tampi kan hmuh khawh. Cu nawl a ngaimi, bia a ngaimi kan si maw ti hi pakhat le pakhat kan i check zong hi harh ngaingaimi a si. Bonhoeffer nih cun bia chimmi ah cun zeitindah ti tiah cun Pathian bia zong hi hnakhaw kan ngeih a si ahcun kan ngeih awk a si tiah ti. Pathian nih mifim hna hmang i bia kan ruahmi zong a um lai. Cu bantuk vialte cu kan ngeih hna awk a si tiah a ti. I America ah Tamara zong a rak ṭuan balmi Wilson nih zei bantuk bia dah a chim ti si ahcun hruaitu hnakhaw cu ti mipi nih a tum awk a si ti chim dawhmi cu hruaitu hna kan hnakhaw cu mipi aw aan tampi kan ngeih awk a sinak zong kha hika zawn zongah hin a langhtermi chungah kan hmuhmi a si. Peter le a hawile hna nih zei bantukin dah an um ti cun Jesuh bia kha an ngaih i cu an ngaihmi chungin cun an lawng kha tithuhnak lei ah an kalpi tikah cun nga tampi an tlaihnak kha kan hmuh. Deuteronomy dal hlei kha caang 20 le caang ruk in caang 20 le caang riatnak kan zoh a si ahcun nawl ngeih cu thluachuah hmuhnak a sinak zong kha kan hmuhmi a si. Nini lai mi tampi minung kan nunnak ah kan i check kan i zoh ṭhan a si ahcun thluachuah hmuh Pathian nih Pathian thluachuah hmuh hi kan duh dih cio. Asinain nawl ngeih aa tim lomi tampi kan um tawn. Thluachuah lawnglawng hi hmuh peng i Pathian duhnak a zul lomi zong hi kan um ṭheo tawn. Thluachuah kan hmuhnak ding, Bawipa nih hmanmi, Bawipa nih auhmi kan sinak ding ahcun Bawipa nawl ngaih a hauhnak kha cucu Deuteronomy dal 11 caang 20 le caang ruk in caang 20 le caang riatnak ah kan hmuh khawhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a nun kan zoh zongah a Pa Pathian nawl kha thih tiang a rak ngaihnak zong kha tampi kan hmuh khawh. Kan Baibal ca chungah hin nawl ngaihnak a langhtermi chungah hin Pathian bia kha kan theih i kan zumh i cu kan zumhmi kan nunnak ah Pathian kan ap i Pathian bia kha kan lungtlap cungah kan i ṭial i cuticun nifatin te kan nunnak ah a tuah i kan rak tuah ding zong kha a kan cawnpiak chihmi a si. Nini nang lak i kan nunnak ah tah Bawipa nawl hi zeitluk in dah kan ngeih i Khrihfa upa nawl zeitluk in dah kan ngeih i hruaitu nawl hi zeitluk in dah kan ngeih ti hi pakhat le pakhat kan i check ding ah hin a biapi ngaingaimi a si. Peter le a hawile hna nih cun Jesuh nih cucu tuah u a timi hna kha lungtho tein a tuahmi an si. Cu an tuahnak thawngin cun nga tampi an tlaihnak zong kha kan hmuhmi a si. Cun a palinak ah ngatlai hna hi zei bantukin dah an nun ti kha kan hmuh ṭhan rihmi cu caang riatnak ah kan hmuhmi cu Peter nih toidor nun ngaihnak nei bu tein Jesuh Khrih hmai i a khuk aa bilnak kha kan hmuh. A nunnak vialte ah phorhlawt ruamkainak vialte ṭhumh dih in toidornak he Jesuh hmai i a khuk aa bil kha cucu caang riatnak ah khan kan hmuhmi a si. Nini kan ram kan sining zoh tikah hin kan vawlei cungah thinphan thlalau ding tampi a um. Cu chungah minung kan si bantukin i phorhlawtnak hi tampi a um. I kan vawlei cung sining zoh a si ahcun ram rum ram ṭhawng keimah aa timi ram ah atui COVID-19 an khamh kho rih lo. Keimah tinak nih hin khamhnak a kan pe lai lo. Keimah tinak uanthlarnak phorhlawtnak nih hin kan nunnak a khamh kho lai lo. Peter a nunnak kan zoh a si cun Jesuh Khrih ah kun in. Bawipa kei cu misual ka si tiah a ti. Bawipa kei cu misual ka si tiah a nunnak dihlak bung in Jesuh hmai i a khuk aa bilnak kha caang riatnak ah kan hmuhmi a si. John Ruskin nih cu zei bantukin dah a langhter tiah cun milian nganmi hna kan tahnak hna cu te mi toi ah aa dor ma dor lo tiah kan tah hna ee tiah ti. Milian nganmi hna, mi nih milian ngan, mifim tiah ruahmi hna cu aa toidormi a si maw tiah kan tah hna tiah ti. Cun Andrew Murray nih cun toidornak cu amah tein a rami a si lo ti thlacamnak, zumhnak le tuahsernak in a rak rami a si tiah ti. Toidor kan timi hi mi hmai i va kun le mi hmai i khuk va bil lawng kha a si hrimhrim lo. Toidornak kan timi cu thlacamnak in thlacam nun in a rak rami, Pathian kan zumhnak in a chuakmi theitlai, cun kan tuahsernak in thil ṭha kan tuahnak in a rak rami a si kha cucu Andrew Murray zong nih hin a langhtermi chungah kan hmuh khawhmi a si. Cun mithiang Bernard nih cun toidornak cu ti khamhnak i a nu a si tiah a ti. Toidornak thinlung ngeih lo a si ahcun kan zumhnak kan nu zumhnak kan ngeih hnuah toidornak a ra i cu toidornak a rami chung lawnglawng in khamhnak hmuh khawh a sinak kha cucu a langhtermi chungah kan hmuh khawhmi a si. Nini kan nunnak ah hin tah Pathian rian kan ṭuannak ah hin tah toidornak in maw rian a ṭuanmi kan si. Phorhlawt ruamkainak in dah rian a ṭuanmi kan si. Cucu kanmah te kan i hal dingah hin a biapi ngaingai. Vikhat cu conference tuahnak ah hin D.L. Moody nih hin zei bantuk nun in dah aa toidornak a langhter kan ti a si ahcun conference a kaimi vialte an phanat vialte kha an i hngilh karah thiang tein a hnawhpiak dih hna. Cu a hnawhpiak dihmi hna cu hmunphiaktu nih a hmuh tikah a khuaruah a har tuk. Zei ruangah dah hi thil hi na tuah tiah a ti. Hi kei kan nih cun Pathian ca i ka tuah khawhmi cu hite hi si ko tiah a ti. D.L. Moody cu vawlei cungah minthang a si kha ahopaoh nih kan theihmi a si. Baibal kan hmuh ṭhanmi cu aa toidormi kha cawi an si lai ti zong kha kan hmuhmi a si. Pathian rian kan ṭuannak in tah zeitluk in dah kan nun kan ṭhumh? Midang he rian kan ṭuanṭinak ah dah zeitluk in dah kan nun kan ṭhumh ti hi a biapi ngaingai. Kan sining hi zeitluk in dah kan nunnak ah kan langhter i kan sining kan Pathian kan zumhnak kan i toidornak hi midang nih zeitluk in dah a kan hmuh khawh i zeitluk in dah cawn awk tlak kan si ti kha pakhat le pakhat kan i hal ding le kan nunnak kan i check ṭhan ding zongah hin a biapi ngaingaimi a si. Peter le a hawile hna an sining kan zoh a si ahcun Peter hrimhrim kha toidor nun a ngeihnak kha kan hmuh i cu toidornak a ngeihmi cu Jesuh Khrih nih a hmuh tikah cun zei bantukin dah Jesuh nih a vun langhter chih kan ti a si ahcun Baibal ca kan relnak ah kan hmuhmi cu ralṭha tein um na thinphang hlah ṭih hlah tiah tinak kha kan hmuhmi a si. Minung tampi hna nihin ni kan nunnak ah hin ṭihphannak in tampi kan khat. I John C. Maxwell nih ca a Maxwell nih ca a ṭialmi pakhat ah cun zei bantukin dah a langhter tiah cun minung hna nih hin ti zakhat lakah 95 cu ṭihnak in a khatmi kan si tiah a ti. Ṭihnak in a khatmi minung tampi hi nihin ni kan nunnak ah hin hmuh khawh a si. Cun cheuruk cheukhat hi minung hi cheuruk cheukhat kan zoh a si ahcun ṭihnak in a khatmi lawngte an sinak kha a vun langhter chih. A cheukhat cu phaisa ruah phaisa kong ah thinphang thlalau in an um kho. Cun a cheukhat cu ngandamnak ah cancer neih ruangah maw asilole cun nifatin te nunnak ah harsa ngai in rethei ngai in zawtfah ruangah maw cun a cheukhat cu rian kong ah maw a cheukhat cu ni nikhat ah ka rian hi ka ṭum te lai tiah thei in lungrethei ngai i ummi zong kha an um tiah a langhter. Cun zei bantuk dah kan hmuh rih tiah cun fanu fapa cawmnak ca dingah a lungre a thei ngaimi zong kha um khawh a si. Cun innchungkhar khar ah pakhat le pakhat i pehtlaihnak a ṭhat lo ruang zongah nunnak ah hin ṭihnak in rak khah khawh a si. Cun tinhmi khen lo ruang zongah hin ṭihnak in khah khawh a si. Ninin kan vawlei zoh tikah hin ṭihnak chungah ralchiatnak chungah khua a sami tampi kan um hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih Peter sinah zei bia dah a chim kan ti a si ahcun ṭih hlah tiah a ti. Nini ah kan pawng kan kiangkap ah zawtfahnak ruangah minung tampi harnak a tongmi tampi an um lai. Sihmanhsehlaw Pathian pakhatnak kan i bochan ding hi sawm kan duhmi hna a si. I voikhat cu Chihuahua timi uico pakhat te kha khualeng ah an zuatmi a um tiah an ti. Cu uico fate cu a leng ah ca an ṭialmi ahcun uico a um i ralring tiah ca kha an langhter. Cu tikah cun mipa pakhat nih capetu pa nih hika zawn i ca an ṭialmi hi uico hi a ngan tuk rua lai tiah a ruah. Sihmanhsehlaw ca va pek tik hna cu uico hmete kha a hmuh. Cu ahcun cu pa nih a timi cu uico a um ralring u tiah a kan ti tikah uico hmete kha a ngan tuk ah a ruah tikah a khuaruah kha a har tuk. Hika zawn te langhter ka duhmi cu zeidah a si tiah cun hi kan vawlei cung pi ah COVID-19 kan ṭih tukmi hi Bawipa ca cun a hme tukmi te khi a si ko. Cucu Pathian tu kha kan sawm lengmang ding kha a biapi ngaingaimi a si. Peter kha Jesuh nih ṭih hlah a timi hi nihin ni nang le kei zong kha a kan cah vemi a si. Vawlei cungah zawtfahnak, ngaihchiatnak, hramnak phun tampi a um ko lai. Vawlei kan nun chung paoh cu harnak hi kan pawngah a um zungzal i harnak hi kan chungkhar ah um zungzal ko lai. Sihmanhsehlaw Khrih he cun zeizong vialte teitu na si lai ti kha Peter sinah Jesuh nih a chim duhmi kha a si. Johan dal 16 caang 30 le caang thumnak kan zoh a si ahcun vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Nini kan nunnak zongah hin ṭihnak in a khatmi tampi kan um lai. Khuh zong i ṭih seh, hathio zong ah i ṭih seh, aho paoh kha i ṭih seh. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah i nunpi hna usih ti ka duhmi cu kan Bible cu chung kan zoh i tampi Bible kan rel a si ahcun kan Bible cu chungah hin Pathian nih ṭih hlah u tiah a kan timi he vui 300 leng kan hmu i cu vui 300 leng ahcun ṭih hlah u, kan umpi hna tiah a kan ti zungzal. Cun Laimi cu Pathian nih a kan umpimi kan si caah hi bantuk ṭihnung ral phun zakip kan um zongah Pathian tu kha a ṭih deuhmi si hna u si law, nifatin te kan nunnak ah Bawipa a sawmmi kan si ding kha hi Bible ca zong nih hin a kan cawnpiakmi a si. Minung kan pum hi zeitluk in dah ṭihnak nih a hrawh kan ti a si ahcun a pakhatnak ah ṭihnak kan ngeih tikah COVID virus 19, atu i COVID-19 kan ṭih tuk tikah zeidah a chuahpi ti si ahcun kan thazaang a der. Thlacam huam lo i pumh huam lomi caah cun zaangder chinchinnak khi a si kho. Kan thazaang a der, cun kan nunnak kha thongtla bantukin hrenmi kan si. Mi le mi zong kha i ṭih viar khi a si. Cun kan nunnak ah zennak zong kha a chuahpi. Zennak ti tikah zeihmanh tuah duh lonak, zeihmanh tuah khawh, thil ṭha tuah zong i sumnak ah hman khawh a fawite. Cun zeidah kan hmuh rih tiah cun thachiatnak. Hi bantuk thil kan ton caan ah thachiatnak zong kha hmuh a fawitemi a si. Cun zawtnak zong kha hmuh cotin a fawitemi a si. Sihmanhsehlaw zumhnak kan ngeih a si ahcun zei khi dah cu zumhnak nih cun a chuahpi kan ti a si ahcun hi kan ṭihnak hi thathawnnak ah a chuahpi khawh. Hi kan hi zumhnak kan ngeih a si ahcun kan nunnak ah thil ṭha kan tuahnak ah zalong te kan tuah khawhnak ding khi a hei chuahpi chih. Cun zumhnak kan ngeihmi nih zei khi dah hei chuahpi chih tiah cun kan nunnak ah zennak si loin kan nunnak ah ṭhawnnak, hi nak in ṭhawng chin in Pathian rian ka ṭuannak dingah tiah ṭhawnnak a chuahpi khawh chinchin. Cun zumhnak kan neih a si cu midang kha thazaang pek thiamnak ah kan hman ding kha a biapi ngaingai fawn. Cun zumhnak kan ngeih a si ahcun kan pawng kan kiangkap i a sai khawh a ṭhih cangmi, a zawmi cumpit sawsawh zongah khan COVID-19 si rua lai tiah kan ruahmi hna kha an thinlung damter khawh kha a si. Tuni ah sawm kan duhmi hna cu Jesuh Khrih nih Peter sin i a chimmi ṭih hlah tiah a timi kha nini nang lak i kan nunnak zongah hin Pathian he cu zeidah ka ṭih awk a si? Sihmanhsehlaw minung kan si caah nawl ngeih a herh bantukin Pathian nih minung sin i chim a phuantermi hna nawl zong kha kan ngeih kan zulh ve ding kha cucu Baibal zong nih a kan cawnpiakmi a si. Tlangbawi, Catholic tlangbawi pakhat nih ca a ṭialmi pakhat ah cun zeitindah a langhter tiah cun vawleicung hi te na nunnak a donghnak ding ruangah hin va ṭih hlah law te sihmanhsehlaw na nunnak a thawknak a um lomi tu kha va ṭih deuh tiah ti. Kan nunnak a dongh ruangah khan ṭih ding kha a um lo tiah ti. Sihmanhsehlaw cu kan nunnak kan nun chung te ah thawktu a si lomi nun tu kha kan ṭih deuh awk a si tiah a ti. Mirang pawl nih phungthluk an ngeihmi pakhat cu zeidah a si tiah cun ṭihnak na ngeihmi kha nangmah ca i chiah ti. Sihmanhsehlaw na ralṭhatnak tu kha midang va hrawm hna law tiah a ti. Cucu an i cawnpiak ning, Mirang hna nih an i cawnpiak ning a si. Nihin kan nih cu kan ṭihmi thil kha midang kan ṭih chin thluahmah hna. Kanmah nih kan ṭih hmanh Pathian a sawm pengmi kan si ding kha cucu kan nunnak ah hin kan i nunpi ding ah hin a biapi ngaingaimi a si. Peter nih Jesuh Khrih ṭihphan bu tein a khuk aa bil tikah Jesuh nih ṭih hlah. Nang cu ngatlaitu hmanh si loin mitlaitu ah kan ser lai tiah a tinak kha cu Baibal ca chung i a dotdot tein Johan chung kan rel zongah cucu kan hmuh ṭhimṭhiammi a si. Nini caan ah sawm kan duhmi hna cu hi bantuk kan pawng kan kiangkap ah thil ṭihnung a um lio caan zongah kan nunnak hin Bawipa tu ṭih hna u law kan zumhnak tu kha hram thukpi ah a bunhmi kan si i a chuhnak lei ah kal chin thluahmah i nifatin te kan nunnak ah kar a hlangmi kan si ding kha a biapi ngaingaimi a si. Hi a donghnak lei ah chim ka duhmi cu a pakhatnak ah Peter le a hawile hna an nunnak ah teiman thluknak an ngeihmi, lungrualnak a pahnihnak lungrualnak an ngeihmi, Cun Jesuh Khrih bia an nunnak ah an i nunpi i a nawl a ngaimi an sinak le Pathian rian ah ralṭha tein an ṭuannak kha nihin ni nang le kei zong nih cu nun cu i hrawm ve in a thuhnak lei ah Pathian he kan i pehtlaihnak ah thuk deuh le sang deuh in kar kan hlannak tu ah cang selaw nifatin te kan nunnak ah thla zong cam deuh usih. Nifatin te kan nunnak ah Pathian bia zong kha tam chin le ṭha chin in a phuang khomi kan si ding le nifatin te kan nunnak ah midang nih cawn awk a tlakmi kan si ding kha thil ṭha tuahnak zong in kar kan hlan ding le kan nunnak ah toidornak he kah hrangmi kan si ding kha tuni ah sawm kan duhmi hna si. Peter le hawi le an nunnak zongah a chuhnak lei ah an kal tikah thluachuah an hmuh i nga tampi an tlaih bantukin Pathian he hram thukpi in kar hlang i Pathian a zum i nifatin te kan nunnak ah Pathian he pehtlaih nun a ngeimi kan si ahcun Bawipa thluachuah kan co tin ve ko lai ti kha tuni ah tawi tein vun chim ka duhmi a si. A ṭhami ma si ahcun Pathian nih thluachuahnak kan pek piak u seh. Kan Pa Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau sin i a rami daihnak hnangamnak cu ni thaizing hmunkhat te ah Pathian thawngṭha a hrawmmi thla a camṭimi kannih kan dihlak cungah atu in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Thank you. Ha?